Umugwiza atunga yo kwitora ati ikirimwa cyari cyo cyose wewe wirimiye ushobora kumpa amatoni 10 ku mwaka, yanzaniye, tuza kuronka bangahe? Ntabahari. Sinavuze ngo igiterwa iki, navuze icyo ari cyo cyose, kandi nahereye ku giterwa kubera turi mu Burundi, aho donc igihugu kizwi mu burimyi. Gufungura tutarihaza. Ego. Turaza kuronka uwo muntu. Ikibazo wokwibaza, nanjye nkibaza, twese tukaja muri kwesikese, mugabo kubera turavye muri mu bo tuzi atakaroro tuza kuhita turonka, tuza guhava dusanga atebo tuza kuronka. Muri make tuvuga ko uburimyi atakigenda. Si ukuvuga yuko atakigenda, ahubwo ntakigenda gute kandi turya ibirimwa? Kandi ramabo si la majorité bivuye ngaha mu Burundi, mugabo la majorité si uko vyase kuva ngaha mu Burundi, kuko turafise amaterres ari hari akiri inexploité. Voilà. Iyo Kandi wanashima iyo utembera hariho urashobora kubona imisozi ikigaragara. Hariho n'uwundi arima ku hegitari 5, ivyo yimbura yari kubirima même no ku hegitari 1 canke 2 akavyimbura. Muri make ubumenyi buracabuze. Donc muri make je novuga yuko opportunity zirahari kandi ziruzuye.